Saluran kusut. Ngapain, Rod? Biasa ini. Proyek gua kan banyak. Proyek orang duitnya mah jangan diupdate ya. Ya nggak ada, emang buat kali makam bagaimana ada duit ya. Emang kerjaan lu itu mah gak ada makanya. Kalau mau ngobrol kayak kalau lagi berdua begini jangan Nah ini diem-diem kan aja kayak ngobrol. Emang lu nggak ngeliat mata belakang gua? Mata belakang, mata kaki tuh ada. Ya susah sih lu kalau jadi bocah mata gelap kuping budeg. Ada juga kuping gelap, mata budek. Oh, nah, iya. Tuh baru. Nah, ini ngomong-ngomong gelap amat. Oh, maaf. Gua ada cerita. Ah, cerita apa ya? Apa ya? Apa ya? Deh, gua ada cerita. Ini cerita. Jum. Ngomong-ngomong itu matahari udah rendah banget di rumah. Enggak. Ini malah kok kuning begitu? Gak bisa bilangin burung tidur. Gue ada cerita nih buat lo. Cerita apa? Jadi bukan kongen lu doang. Cerita gue juga dikit kali bisa. Ceritanya ini ada di satu perkampungan, di situ ada RT 1, RT 2 sama RT 3. Ya, RT 1, RT 2, RT 2, RT 3. Ujung kayak rumah gua gotong royong pengelio. Ada emang? Iya. Wah, yaudah, cuma biarin aja. Iya, Ini iya, dulu. iya, RT 1, RT 2, RT 3. Ini ada perlombaan. Ada perlombaan. Nah. Perlombaan. Kayak 17-an. Iya, kayak 17-an perlombaannya aneh. Kecil-kecilan barang. Kecil-kecilan. Kecil-kecilan barang. Oh, Barang, barang, ya. Kulit kali mau kulit. Lomba kecil-kecilan barang, buset. Langsung. Kecilan barang. Ya, iya di sono jadi emang kampungnya juga aneh, lombanya juga Juga aneh. aneh. Ya kan? Dipanggil. RT 1. Datang kucuk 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 Iya. kucuk. Bocah mangkik, begeng, Begeng, ya kan? kurus, ya kan? Kurus, Iya. udah gitu. Kayak si Gonggo di bawah Ah, kayu. pas dibuka. Buka. Dibuka sama dia. Cuma sejempol gitu. Ya, Ya. elah. Cuma sejempol. Segini doang. Buset. Bocah Kalau gede. bocah gede emang kan ya orok mungkin segini. Iya. Kalau bocah kecil kali masih Jadi. orok bocah baik kan segini li. Tapi bocah nih kudu kita saranin ini bocah. Kenapa? Biar gede. Iya, pasti. Kasih tawon ke satu. Oh, RT 2. RT 2. RT 2. Ya kan? Datang. Kecil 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 bocah udah kayak perut udah busung lapar apa gak udah Gede buta. Ah, wah, udah kasihan banget pokoknya. Iya. Barangnya segini. Ih, di orang segini loh. Segini. Buset. Ya segini udah kecil apalagi Apalagi segini. yang segini. Itu bocah kayak antena. Tuh, RT 2, ah, bener-bener RT 2, RT karena 2, saking iya. orang tuh urus sedikit segini. Di sini doang. RT 3. RT 3 maju. RT 3 di pertama dia udah orang pede. Dia udah Iya. nggak pede dia nggak udah pede. Ngeliat RT 1, Ah, dari RT 1, RT 2 kayak gini, ya kan? Iya. Buka celananya. Udah Pak, nggak usah Pak. Gitu. Buka udah, mau ikut lomba kagak? Gitu, nyamuk datang. Dipaksain. Oh, ada nyamuk. Wah, apaan sih nyamuk banyak banget. Liwat ya. Iya. Hei kamu, buka, tunggu Pak nih, nyamuk banyak banget. Nyamuk resek banget lu, gua pakai lu. Menang akhirnya. Tuh gara-gara ngomong gitu doang. Itu. Oh,